le tua na fifilia ma wala wina au nei e fola atu la wa fiona pa ia. Tausi le saka rameka ma fai ma leo le laku ma moes. Ile ua mātou wole atu nei le suafa o Iesu Kiristo. Le na fiwa ai le langi. Ia awina itu o lo wanganga i lunga o au na nei. Ku wha wina i la ua nei e ala. Ile whae e atu o au tamā o le kālesia. Se hilingi ifo au wha manuianga. Ia whātutumuinga i la ua e lo wanganga kwa ila. Ia mōri ma watu i le upu ma le maoni. Ma le onu sai ma le alofa. Susuru watu ia i la ua lo malama. Ina ia manino la upu moni. Wina yo la ua mutu le upu. Le ia loto te te le ai e tau tino atu mea lilo o le tala le lewe. Mato te taro mo whaifea uma o le kālesia. Ia toe langa ina o lanto wola. Toe e ala unga wenga fora. Mato te taro atu e ala i le alo pere o Iesu Kiristo. Le alii ma le whaola. Amen.